fun. It's nice. Yeah, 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 yeah. Kaksi toista, 12, Runar Runason. Numero 13, 13. Þetta er vandræðilegt. Þetta var góð tilraun. Jæja, hér til en annan fólk. Where are you from? Russia. Russia. And do you have some tattoo? Nei, nei, nei. Áfram Ísland! Áfram Ísland! Því að þessi ljótasti öllu sem ég hef nokkuð tímann séð og Íslandingar að væli við laugu þetta Even though we lose, we stand together, stronger than ever. Yeah. Ingrid, Skjöldvík. Þetta er ekki sætið.